Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli seyirciler! Bugün martnıñ 29-ı, çarşenbe künü. Bu UATV. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Senatı Rusiye tarafından Qırım işğalini terk etken qarar leyhasını aşkâr etti. Ogayo ukrain cemiyetiniñ adından azırlanılğan vesiqanı cumhuriyetçi Rob Portman ve demokrat Şerod Braun taqdim ettiler. Şu cümleden, qarar metininde Senat Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Budapeşt memorandumnıñ tarafdarı olğanı ve Ukrainağa ileride de yardım etecegi, şu sırada Rusiye Federatsiyasına qarşı iqtisadiy cezalarnıñ arttıruvı, ukrain devletine mudafaa vastaları ve gumanitar yardımnıñ berilmesi ile yardım etecegi aqqında bildire. Bunıñ ile Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Senatı Qaradağnıñ NATOğa qoşuluvı aqqında añlaşmanı qabul etti. Ukrainağa Rusiye boyeviklerine qarşı küreşine devam etmesi içün zemaneviy silâlandıruvnı bermek, buña Avropada NATO küçleriniñ komandanı Kertis Skarapotti çağıra. Ukrain meselesi martnıñ 31-nde keçirilecek NATO nazirler körüşüvinde keñ sürette muzakere etilecektir. İşbu körüşüvde Amerika Qoşma Ştatlarınıñ devlet kâtibi Reks Tillerson iştirak etecek. Kün tertibinde Ukraina vaziyeti ve Minsk añlaşmalarınıñ yerine ketirilmesi kibi mevzular tura. Devlet kâtibi içün bu alyans azaları ile birinci körüşüvi olacaqtır. Mında ittifaqdaşlar ile eki taraflama muzakerelerniñ keçirilmesi de planlaştırıla. Nika mukâfatınıñ namzetleri martnıñ 26-sında Rusiyeniñ çeşit köşelerinde keçirilgen mitinglerniñ devamında yaqalanğan insanlarğa ve siyasiy mabüslerge destegini bildirdi. Şu cümleden, Şeref ve menlik mukâfatını elde etken rejissör Aleksandr Sokurov prezident Putinge onıñ qanunsız tarzda terrorizm maddesi boyunca 20 yıllıq apis cezasına maküm etilgen Rejissör Oleg Sentsovnıñ taqdirini al etmek vadesi aqqında hatırlattı. Bundan da ğayrı, kinematografist qadın-qızlarnı qaba sürette avtozaklarğa taşlağan şahıslarnıñ areketlerini aqılğa uymağan bir şey olaraq tanıy. Sokurov şunı da qayd etti ki, Rusiyede federatsiyadaki siyaset qurumı ile razı olmağan talebe ve studentlerniñ yañı nesli ösken eken. Naftogaz Ukrainı Avropa komissiyasına qarşı davası ile Avropa adaletlik mahkemesine muracaatta bulundı. APAL gaz borusından Rusiye gazınıñ berilmesini ve Şimaliy aqım tarafından gaznıñ işlep çıqaruvınıñ kölemi arttırmaq qararını lâğu etmege çağıra. Bunıñ şirketiniñ matbuat hızmeti bildire. Olarnıñ fikrine köre, mahkeme qararı Kiyevniñ noqtaiy nazarını esapqa almaq kerek edi. Aks alda, bu qarar Ukraina ve Avropa Birligi arasında assotsiatsiya aqqında añlaşmanı ve energetik muqaveleni boza. Naftogaznıñ davasında bildirilgeni kibi, qabul etilgen qarar reqabetke yol bermese de, Ukraina ve Şarqiy Avropa memleketleriniñ gaz ile teminatına telükesizlikni meydanğa ketire ve Gazpromnıñ, em de oña alâqası olğan diger şirketlerniñ tesirini arttıra. O, opera partiyalarını ve blüz eserlerini icra ete, reklamlarğa cingl ve film saundtreklerini yaza edi. Amma qaviy vatanında yırcı aqqında tek populâr ukrain yırlalarnıñ eki toplamı çıqqandır. Soñ bildirdiler, bu künü 64 yıl evelsi Nyü-Yorkta Kvitka Tisik dünyağa keldi. Studentlik devrinde Keysi tahallüsini ala, bir qaç kere kontsertleri ile Ukrainağa davet etile. Özü de bunı arzı ete edi, amma meşğul oluvı, soñra ise ağır hastalığı arzunı yerine ketirmege imkân bermedi. Ukrain radio diñleyicileri Kvitka Tisik aqqında birinci sefer Milliy radionıñ alıp barıcısı Galina Babiyden ögrendi. Gürcistan vatandaşları içtimaiy ağlarda Ukrainağa destek fleşmobına başladı. Olar heştegi bu heştegi ile fotolarnı paylaşa. Ellerinde ise Ukraina vizasız rejimini elde etmegence özümni avropalı is etip olamaycam yazısı ile kâğıtnı tutalar. Gürcistan ve Avropa Birligi arasında vizasız rejim martnıñ 28-nde amelge keçirildi. Memleketniñ biometrik pasportlarınıñ saibi olğan vatandaşları 90. 90 kün müddetine Şengen zonasına bara bile. Ukraina vatandaşları içün Avropa Birligi ile vizasız rejim Avropa Birligi tarafından zaruriy qararlarınıñ qabul etilmesi şaraitlerinde bu seneniñ iyün ayı soñuna qadar amelge keçirilecektir. Qırımda nevbetteki esir. Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımda nevbetteki sefer qırımtatarını tutıp esir ettiler. Aqmescitniñ Yuqarı mahkemesi yanında yüzleri qapalı olğan insanlar faalli Bilâl Adilovnı tutıp, belgisiz yönelişke alıp ketti. Bunı adliyeci Emil Kurbedinov bildirdi. Onıñ sözlerine köre, ücüm etkenler özüni tanıştırmadı, areket tarzları qaba edi. Şaatlar işbu vaqianı videoğa çekti. Şimdi, adliyecilerniñ malümatına köre, Bilâl Adilov Qırımnıñ Taqiqat komitetiniñ idaresinde buluna. Onı akimiyet vekiline nisbeten küç kösterüvinde qabaatlaylar. Bunıñ ile şunı bildireler ki, evel taqiqatçılar Adilovnı telefon vastası ile çağırğan eken, amma o, resmiy celpnamesizlikte razı olmadı. Fevralniñ eñ yahşısı, Olimpiya evinde 2017 senesi fevral ayınıñ eñ yahşı sportçı ve idmancını rağbelediler. Ukrainanıñ biatlon boyunca qadınlar taqımnıñ kapitanı Yelena Pidgruşnaya, onıñ birinci idmancısı Oleg Bunt ve komandanıñ üyken idmancısı Urış Velelek ile bu mukâfatnıñ saipleri oldı. Milliy olimpiya komiteti Pidgruşnayağa Ay sportçısı unvanını endi yedinci kere bere. Ondan çoq mukâfatnı tek Qalınçılıq oyuncısı Olga Harlan ve gimnast Oleg Vernâyev qazanğanlar, doquz ve sekiz mukâfat, Avstriyanıñ Hohfeldsen şeerinde keçirilgen dünya çempionatında Yelena zenaatdaşları İrina Varvinets, Yuliya Cim, Anastasiya Merkuşina ile birlikte estafetada kümüş ğalibi oldı. Yarışnıñ soñ basamağında taqım yetekçisiniñ ayrette qaldırğan çıqışı Ukrainağa medalni ketirdi. Bu daqiqada biz sizlernen sağlıqlaşamız. Daa da çoq haberlerni Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile qalıñız. Körüşkence!